Yes, ma'am. Hare Krishna, Vivan. Hare Krishna, ma'am. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Hare Rama, Hare Rama. Rama Rama, Hare Hare. Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Hare Rama, Hare Rama. Rama Rama, Hare Hare. Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. Hare Krishna, ma'am. Tell from the beginning. Om Shri Krishna Parabrahmane Namaha from there. Yes, ma'am. Om Yeah. Shri Krishna Parabrahmane Close your Namaha. eyes. Tell now. Srimad Bhagavad Gita द्वादशोऽध्यायः भक्तियोगः अर्जुन उवाच एवं सततयुक्ताये भक्तास्त्वां पर्युपासते ये चाप्यक्षर अव्यक्तं तेषां के योगवित्तमाः श्रीभगवानुवाच मय्यावेश्य मनो ये मां नित्ययुक्त उपासते श्रद्धया परयोपेतास्ते मे युक्ततमा मताः ये त्वक्षरमनिर्देश्यम् अव्यक्तं पर्युपासते सर्वत्र गमचिन्त्यं च कूटस्थमचलं ध्रुवं सन्नियम्येन्द्रियग्रामम् सर्वत्र सर्वबुद्धयः ते प्राप्नुवन्ति मामेव सर्वभूतहिते रताः क्लेशोऽधिकतरस्तेषाम् अव्यक्त हि सक्तचेतसाम् अव्यक्तासक्तचेतसाम् Yes. अव्यक्ता हि गतिर्दुःखम् Deha. Dehavadbhira. Hello. Dehavadbhiravapyate. देहवद्भिरवाप्यते Close your eyes and tell the fifth shloka once again. क्लेशोऽधिकतरस्तेषाम् अव्यक्तसक्तचेतसाम् अव्यक्ता हि Gatirdhukkam. गतिर्दुःखम् देहवद्भिरवाप्यते Dehavadbhiravapyate. देहवद्भिरवाप्यते
Once again, fifth shloka one more time. Hello. क्लेशोऽधिकतरस्तेषाम् अव्यक्तासक्तचेतसाम् अव्यक्ता हि गतिर्दुःखम् देहवद्भिरव्याप्यते वाप्यते. वाप्यते Tell 4 to 5 times. वाप्यते. वाप्यते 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 Now tell. वाप्यते क्लेशो क्लेशोऽधिकतरस्तेषाम् अव्यक्तं सक्तचेतसाम् अव्यक्ता अव्यक्तासक्तचेतसाम् अव्यक्ता हि गतिर्दुःखम् देहवद्भिरवाप्यते. Yes. Okay. Shall we go for the next shloka? ये तु सर्वाणि ये तु सर्वाणि कर्माणि कर्माणि मयि सन्न्यस्य मयि सन्न्यस्य मत्पराः मत्पराः ये तु सर्वाणि कर्माणि ये तु सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्पराः मयि सन्न्यस्य मत्पराः ये तु सर्वाणि कर्माणि ये तु सर्वाणि कर्माणि कर्माणि not vani. Vivan, your focus level and attention should be more. You should be in your mind and body both should be present here. With lot of Yes, ma'am. bhakti, with lot of interest, with lot of love, you should learn this. Not somewhat 100% you should give attention. Etu sarvani ये तु सर्वाणि कर्माणि कर्माणि मयि सन्न्यस्य मयि सन्न्यस्य मत्पराः मत्पराः ये तु सर्वाणि कर्माणि ये तु सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्यस्य मयि सन्न्यस्य मत्पराः मत्पराः ये तु सर्वाणि कर्माणि ये तु सर्वाणि कल्याणि See, कर्माणि कर्माणि Mahi, that's why I told pay a focus here. You are seeing somewhere, you are seeing there, here. Why? No. ये तु सर्वाणि कर्माणि ये तु सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्यस्य मयि सन्न्यस्य मत्पराः मत्पराः अनन्येनैव अनन्यैव अनन्ये अनन्ये नैव नैव योगेन
योगेन मां ध्यायन्त मां ध्यायन्त उपासते उपासते अनन्येनैव अनन्यैरेव अनन्येनैव से अनन्ये अनन्ये नैव नैव योगेन योगेन मां ध्यायन्त मां मां ध्यायन्त ध्यायन्त उपासते उपासते ये तु सर्वाणि कर्माणि ये तु सर्वाणि कर्माणि. Where are you going? Mom, somebody just called now. That's why. That's okay. Your mother told no yesterday. Even if somebody calls you, do your class. Leave it and sit. ये तु सर्वाणि कर्माणि ये तु सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्पराः. महि सन्न्यस्य See the मत्पराः. lines. You should lines. You should see the lines. Okay, good boy, no? मयि सन्न्यस्य. महि सन्न्यस्य It's not mahi. Mayi. See here. मयि सन्न्यस्य मयि सन्न्यस्य मत्पराः मत्पराः अनन्येनैव योगेन अनन्ये अनन्ये नैव योगेन नैव योगेन मां ध्यायन्त मां ध्यायन्त उपासते उपासते ये तु सर्वाणि कर्माणि ये तु सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्यस्य महि सन्न्यस्य मत्पराः मत्पराः अनन्येनैव योगेन अनन्यैव योगेन अनन्ये अनन्ये नैव योगेन नैव योगेन मां ध्यायन्त मां ध्यायन्त उपासते. उपासते. Now tell yourself. ये तु सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्य That's why I told focus on the lines. Correct? Yes, ma'am. You have to give 100% attention. Say, look at the lines. ये तो. ये तु What is this? सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्पराः मत्पराः अनन्येनैव अनन्यैव नैव What is this?
Hmm? What is this? Yogena. Hmm. Mom, yogena. Yes, correct. Next. Yoge, Yogema. yogena. Yogena. Hmm. Mom. Mom. What is this? Dhaya. Hmm? This one. Dhayanta. Dhyayanta. Mam dhyayanta. Ham dhyayanta upasate. Tell from the beginning yourself. Mom, from the Shri Krishna Parabrahmane No. Namaha. Sixth shloka. Ye tu sarvani karmani. ये तु सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्यस्यामृताः मयि सन्न्यस्य मत्पराः. सन्न्यस्य मत्पराः अनन्येनैव योगेन. Say. अनन्येव योगेन. Why, Vivan? How many? At least 8 to 10 times I taught. Again, you're telling wrong. Ananyenaiva. अनन्येयैव. See? Ananyenaiva. अनन्येयैव. Yaiva, where is there? Naiva. नैव. Tell. Ananyenaiva. अनन्येनैव. Yogena. योगेन. Mam dhyayanta. मां ध्यायन्त. Upasate. उपासते. Tell once again. Last time. Sixth shloka. You try and tell. Read properly. Yes. ये तु सर्वाणि. ये तु सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्पराः. अनन्येनैव योगेन मां ध्यायन्त उपासते. Yes, one more time. ये तु सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्यस्य. Mayi is not there. Mayi. मयि सन्न्यस्य मत्पराः अनन्येनैव. अनन्येनैव. Bring your book. Every day you should write. Look at it and write. Bring your book and pencil. Write the shloka, sixth one. Sixth one, mom. Yes, Yes, write. mom. Write and learn. Yes, mom. Yeah. Okay, start writing neatly. Yes.
Vivan, finished? No, ma'am. Okay, write fast. Yes, ma'am. Where are you writing? Tell and write. Matparaha Hmm. Ananyai naiva Ananye. See, na, nye, naiva. Ananye naiva Hmm. Ananye naiva yoge yogena yogena Yeah. yogena ma Ma'am done. Hmm. Okay. Practice nicely. Tomorrow you should tell without seeing. Okay. Yes, ma'am. I will tell once. Listen properly. Look at your book word by word and listen. Okay. Yes, ma'am. एतु सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्पराः अनन्येनैव योगेन मां ध्यायन्त उपासते. Okay. Yes, ma'am. Hare Krishna. Hare Krishna, ma'am. Okay, ma. I will send the recording. Learn. Yes, ma'am. Okay. Bye.